Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 73. Nivîskar Îmam El Buxarî. Tercüme werger Profesor Doktor Abdülaziz Hatîb. Hadîsa 965. عن أبي موسى رضي الله عنه أنه كان مع النبي صلى الله عليه وسلم في حائط من حيطان المدينة. أبو موسى أشعري هات نقل کردن خدا جی راضی بید بیجه از لنک پیغمبر خدا بیم علیه الصلاة والسلام نوف باغچه که دا اش باغچه مدینه نوف باغچه اش باغچه مدینه دا بیم. وفي يد النبي صلى الله عليه وسلم عود يضرب به من الماء والطين. دست پیغمبر خدا دا شووکیک هبی چقلک دار هبی شووکیک و جا سر اوف که بی جورنو یعنی وی شوفکه دلیستا بهکل اوه بهکل حریه دا يضرب به من الماء والطين. ولی بی شوفکه خوال اوه و حریه دا. فجاء رجل يستفتح. یک هات بر دیوار باغچه اذن خواست. گو اجیب یعنی از کرم به ما اذن خواست به نو باغچه دا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم افتح له وبشره بالجنة. پیغمبر خدا گوت ما هر اذن بدوی مزگینیا جنت جی بدوی. فذهبت فاذا ابو بكر رضي الله عنه. از چون بر دریه دیواری منری ابو بکر امام ابو بکر خدا جی راضی به. ففتحت له وبشرته بالجنة. ما دریجه را وکر من مزگینیا جنت دوه. ثم استفتح رجل آخر. پشتی وی پشتی هنگه زلامک ده ازن خواست. فقال افتح له وبشره بالجنة. پیغمبر خدا گوت ما هر جرا دری وکا و ازنا مزگینیا جنت جی بده. فاذا عمر رضی الله عنه. من نری امام عمر. عمر كره خطاب خدا جی راضی به. ففتحت له وبشرته بالجنة. ما دری جرا وکر ما مزگینیا جنت جی دایه. ثم استفتح رجل آخر. پشت هنگه زلامک ده ازن خواست یکی ده ازن خواست دقانو به نوف دحکه دا نوف باخچه دا. و کان متکئا فجلس. پیغمبر خدا پالدایی بی خواه راست کرد. و قال افتح له وبشره بالجنة على بلوى تصيبه. دریش وی را هر دریج را وکه و مزگینیاش جنت جی بده. لبله یعنی بلا که جی به سروی یعنی هم مزگینیا جنت بده هم بری دیگل کو بلای جی به سروی او تکونو یعنی دیگل بلا که اون بلا که زمان پیشین دا زمان پاشین دا یه به سروی. فذهبت فإذا عثمان. از چون منری امام عثمان. عثمان كره عفان. ففتحت له فأخبرته بالذي قال. وجا ما دریجه را وکر او پیغمبر خودش مرا گوتی یعنی مزگینیا جنت بده لبله زمان پیشین زمان پاشین دا مصیبت یجی به سروی. ما هولی او خبر جرا گوت شو پیغمبر خود چی گوتی ما جرا گوت. قال الله المستعان. گا خود اهلی کار ما به یعنی اهلی کاریش خود طرف خوده از چه بگیم؟ تشتا به سر ما از پی راضی ما اهلی کار ما خوده. هر وای اف اشارت بال و شهید بیناوی دیگه یعنی مصیبت که به سروی شهید بگنه عصیانچی رابن و او رئیس به رئیس دولت پشتی ابوبکر پشت عمر یعنی مصیبت که به سروی هر وای پیغمبر خوده اشارتی بال به مسئله واکر. و جا چرا وقتی امام عثمان هاتی پیغمبر خود پالدایی خوار راست کرد پیغمبر خودش امام عثمان فهد کرد یعنی حرمت وی دیگرد چون گل گو یعنی گوتن چرا هولی مثلا بهتر او سیانت وی دیگری؟ گوت ما از چوش وی انسان فهه نکم کو ملیاکت جی فهه دیگن یعنی ملیاکت جی حیا جی دیگن و قدر وی دیگرن. مش وی قصه خوار راست کرد. باب مصافحة الصبيان. اف بشه هل در حق مو دست خوا سر زاروکا دا بینه. دست خوا سر زاروکا حمز بگه. حدیث 966. An Selemete bni Werdane qale, Re'eytu Enes bne Malikin yusafihu n-nase fese'eleni men ente fequltu mewlen li beni Leythin femesehe ala re'sihi ala re'si thalathan ve qale barekallahu fîk. Ji Selemeyê kurê Werdan hatiye neqilkirin, Xwedê jî razî be, Dibêje, Re'eytu Enes ibne Enes ibne Malikin yusafihu n-nase. Min dît Enesê kurê Malik diçi destê insana. Yanî insan diçin destê wî, ew jî destê wa, e destê wa musafahe dike, çi destê wa. Fese'elenî men ente. Dibêje, ez jî çûm destê Enes, Enesê kurê Malik û got, Fese'elenî men ente. Got, min tu kî yî? Em ji vê fêhm dikî Yanî mû dikarin biçe destê zor yanî zorû mezin jî dikarin biçin destê hevû di musafahe bikin. Tirkî dibêjin toqalaşma. Got min tu kî? Fequltu mewlen li benî Leythin. Feme ez mewlayê benî Leys im. Yanî ez yanî bavê me bapîrê me azad yanî kûle bîn hatine azadkirin. Bêje azadkirî azadkerê kê bî? Kê ew azad kiribî? Ji benî Leys. Yanî malime kê ebdek azad bikire ew ebd dîsa dibiya ji wê malê. Yanî dibina dibiya wê heşk û ferdek ji wê qebîlê eş mewlayê li Benî Leyth ji mewlayê Benî Leys im femesehe ala re'sî thalathan sê neqla derse destê xwe serê min de anî destê xwe lî serê min de anî yanî wê heşk û heş min kir. We qale barekallahu fîk, got Xwedê emrê te dirêj bike, Xwedê te mubarek bike ji bavê te re ji diya te re. Destê xwe serê min danî ji min re dua kirin. Belê. Hedîsa 967 An Enes ibn Malik radiyallahu anhuma qal, Lemma caa ehlul Yemeni qale n-nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Enesê kurê Malîk hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, dibêje wextê ehlê Yemenê hatin Medînê. Hin ehlê Yemenê weke heyetekê, heyetkê, hatin Medînê. Pêxemberê Xwedê hûlî got, Qale Nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Qed eqbele ehlul Yemen, ehlê Yemenê vetêne, ehlê Yemenê têne, we hum ereqqu quluben minkum, qelbê we şê hewe Taniktir e û naziktir e. Ew gelek qelbê wan nazik e. Gelek însanê zarîf in. Gelek însanê dilûvan in, dilûvîn in. Qelbê wan gelî gelek jî hewe nermtir in, naziktir in, dilûvîntir in. Fehum ewwelu men caa bil musafahetî. Yanî ewil kê musafahe derêxistiye? Musafahe toqalaşma wê wê mitlaê Ehlê Yemenê, Ehlê Yemenê ev musafahe cara ewil wo derê xistiye ev adeta spehî. Hedîsa 968 An el-Bera ibn Azib radiyallahu anhu qale, Min temam-it-tehiyyeti en tusafiha exake. Ji Berayê kurê Azib hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje, Ji temamkirina selamê ye. Yanî selam Kêm kêm tê hesabê, kêm e û çi tişt e ew silamê temam dike, musafehe ye, yanî toqalaşma ye û çayîn çayîn destê hev e, mû biçe destê birayê xwe yê misilman. Ev yanî mû silamê mû silam kirê, heger wextê mû hebe mû biçe destê wî jî, mû musafehê bike. Ev silamê temam dike. Babu meshil mer'eti re'se sabiyî. Ev bêşe hel derheqê wê de ye ku ka jinik karê destê xwe li serê zarokekê de bîne. Serê zarokê de qeblel bulûx yanî hî balix nebîyî jinka ecnebî jî be yanî jinka xerîb jî be karê destê xwe serê wî de bîne yan na. Lê piştî balix bî ka bulûxê jinka xerîb yanî yanî ne eqrebayê wê ne mesela Mehrema wî nikare yanî kêr nayê yanî ne ne munasib e. Hedîsa 969 An Îbrahîm ibnî Îbrahîm ibnî Merzûq el-Seqefîyî Ji Îbrahîmê kurê Merzûqê Seqefî hate neqilkirin, Qale heddesenî ebî Bêje bavê min ji min re gotiye, We kane li Ebdullah ibnî Zubeyr Ev zelamê Ebdullahê kurê Zubeyr bî ewil, feexezehu'l Heccacu minhu, Heccac ji wî stand. Ew zelamek demek mêrxas bî, zela ew bavê min dibêjî ji Heccac ji Ebdullahê kurê Zubeyr stand. Qale, Kane Ebdullah ibnu Zubeyr be'ethenî îlâ ummihî. Bêje dibêje bavê me, yanî bavê min gotiye, bavê wî kî bî? Merzuqê Seqefî. Bije bove me Merzuq got me, Kana Abdullah ibn Zubeyr be'athani ila ummihi Esma'a binti Ebi Bekrin. Abdullahê kurê Zubeyr melime xelîfetiya xwe î'lan kiribî li Mekkehê de, ez rê kirim cem diya xwe Esma keça Ebû Bekir. Esma keça Ebû Bekir diya Abdullahê kurê Zubeyr e. Vêca Abdullah erê kirim nik diya me diya xwe fe uxbiruha bima yuamiluhumul Heccac yanî got here jê re bîje Heccacê hûl me bike yanî Heccacê yanî eve serş me stand korî me Heccacê zalim yê me îdam bike yê yanî yê me îdam bike doleqî de we ted'u lî we temsehu re'sî de qeno yanî Dua ji me re bike û vêca dua ji me re yanî dua ji me re kir û destê xwe bi serê min de anî. Esmayê diya Abdullahê kurê Zubeyr destê xwe bi serê min de anî dua ji me re kir û ji kurê xwe re jî kir. Wa ena yewmeîzin wasîfun. Hingê ez balix nebibîm. Yanî ez hî tam yanî nekabîm emrê bilûxê. Belê. Babul muaneqetî, Ev bêşa hel derheqê wê de ye ka mû muaneqê yanî mû biçe stoyê hevû de yanî mû xwe li hevû de werîne mêr mêr mêra silama bide hevû de vêca biçin stoyê hev yanî biçin stoyê hev û ka ev çawa ne mese ev caiz e çi tişt e yanî dînê me de cihê wê çi ye? Hedîsa 970, An Cabir ibn Abdillahi radiyallahu anhuma ennehu belagahu hedîthun an raculin min ashabin nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme. Abdullah Xwedê jê razî be hate Cabirê kurê Abdullah hate neqilkirin dibêje ji sehabî ki yê pêxemberê Xwedê hedîsek hat guhê wî. Yanî got pêxemberê Xwedê hûrî gotiye hedîsê seh kir ji sehabî yê pêxemberê Xwedê. Febta'tu febta'a be'îran yanî dibêje me devekê kirî. Sirf ser vê îşe min devekê kirî kirî feşededtu îleyhî rehlî min barê xwe lê kir heta qedîmtu şame heta ez çom şomê. Heta ez hatim çom şomê feîza Abdullah ibn Uneys min erî Abdullahê kurê Uneys li wê dê. Yanî yê tehqîqa vê hedîsê bike ku pêxemberê Xwedê tiştê hûrî gotiye negotiye. Di nêrî yanî binêrine çawa ji Medînê diçe Şamê. Yanî qoynaxa ev qorê û devekê dikire seb hedîskê ji Medînê diçe Şamê. Febe'ethtu îleyhî enne Cabiren bil bab Me xeber rê kir jê re min got bêjinê eve Cabir ber dêrî ye, Cabir iznê ji te dixwaze. Feraca'a r-Rasûlu feqale Cabir ibn Abdillah Vêca qazdê me fitilî hat got bêje Cabirê kurê Abdullah e li ber dêrî fequltu ne'am min got belê fexereca fe'teneqenî derket xwe avê stoyê me yanî hat destê min û xwe avê stoyê me. Em ji vê fêhm dikî ku xwişk û birayên delal ew ne ku her bên lê belê em bijî yekî ji xurbetê hat be, ji rê seferek dûr hat be an ew midet dirêj be mû nedîtî mû mese silam bike û biçe desta musafehê bike û mû xwe bavje stoyê wî jî xwe bavje stoyê hevûde keyfa xwe ji hev re bêne ev sunnet e ev tişte ne muxalifê dînê îslam e bil'ekis tam yanî tersê vê muwafeqê dînê îslamê ye. Lê belê ne her bên. Çi qom û rasta hev bê mû xwe bajo stoya hev ew ne ew ne ew ê diya usûla yanî ne sunnet e. Belê bîje derket û fe'teneqenî xwe avê stoyê me qultu hedîthun belegenî lem esme'hu got hedîs got min ji min re got hedîsek hot guhê min min seh kir Nexê, hedîsê goho yanî hot ji min re hot gotin, me ew hedîs seh nekiribî. Xeşîtu en emûte ew temûte. Bêje ez tirsam hî min tehqîq nekirî, yanî ko weye ne weye ev hedîs eslê wê heye nîne, yan ez bimirim yan tu bimirî. Yanî min ez ji vê tirsam, ji ber wê qose ez ji wê dê hatim heta vê dê. Qale, Semi'tu n-Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl, Vêje ev çi hedîs e? Got min ji Pêxemberê Xwedê, got min seh kiriye, Pêxemberê Xwedê hûlî gotî, Yehşurullâhu'l îbade ewîn-nâse urâten gurlen buhmen. Qulna mâ buhmen? Qale, Leyse me'hum şey'un. Got min seh kiriye ku Pêxemberê Xwedê hûlî gotî, Însanên. Yanî yaxud îbadên Xwedê bên ber mehşerê çawa? Uratan, tazî û ğurlen, bê sunet, yanî û buhmen, ti tişt ser wa tine, ti tişt bi wa re tine, mal û milk û ewê ti tişt bi wa re tine, çawa Xwedê dayîn hatîn dinyayê welî yê bên ber mehşerê. Qulna ma buhmen. Vêca got me got me'na buhmenê çi ye? Buhmen. Qale leyse me'ehum şey'un. Ti tişt bi wa re tine, ne mal, ne milk, ne pere, ti tişt nîk wa tine yê bên ber mehşerê. Feyunadîhim bi sewtin yesme'uhu men be'ude Ehsebuhu qale kema yesme'uhu men qerube. Bica Rebbil Alemînê î'lam bike. Î'lam bike bi dengek welî yê dûr jî seh bike, çawa yê nêzîk seh dike. Çawa yê nêzîk seh dike, welî yê dûr jî seh bike. Her kes seh bike bi dengek welî Rebbil Alemînê î'lam bike. Yê bîje, Enel melîk la yenbagî li ehedin min ehlil cennetî yedxulul cennete we ehedun min ehlin narî yetlubuhu bi mazlemetîn. Rebbil bije ez melik im, îro sultan ez im, hukûmdar ez im, emir destê min de ye. Yanî la yenbagî li ehed min ehlil cennetî yedxulel cennete yanî ne babet e, ne mumkin e yek ehlê cinnetê biçe cinnetê îro we ehedu min ehlin narî yetlubuhu bi mazlemetin. Vêca heqê Yekê ehlê cehnemê stoyê wî de hey. Ehlê cehnemê jî bi yê xwedan heq û heqê wî stoyê yek ehlê cinetê de heyî, ne mumkin e ew ew kesê ehlê cinetê, cinetî, biçe cinetê hî heqê wî nedayîyê. Divê heqê wî biditê nîko biçe cinetê. Welew ku ewê ku xwedan heq, xweyê heq ehlê cehnemê jî be. Wela yenbagî li ehedin min ehlin narî yedxulun nara we ehedun min ehlil cennetî yetlubuhu bi mazlemetîn. Û ne mumkin e yek ehlê cehnemê jî biçe cehnemê û heqek yê ehlê cennetê stoyê wî de heyî. Yanî ehlê cehnemê jî naçe cehnemê heta heqê yê ehlê yê cennetî neditê ew heqê ku stoyê wî de. Yanî her kes Yê heqê kê stoyê wî de hebe, yê wî heqê eda bike. Bîne cê. Fequltu, we keyfe, we innema ne'tillahe uratan buhman. Yê çawa heqê wî eda bike, yê pê çi heqê wî eda bike? Em ê mane haşa tazî û bê tişt, bê mal û pertal, mal û milk em ê bêyî ber mehşerê. Çawa heqê wî eda bike? Pere nîne, zêr nîne, zîv nîne. Yê çawa heqê wî bidite? Qale bilhesenati wesseyyiat. Bi hesenat û seyîata yanî yê pere û milk wê de nîne yê xêrê xwe biditê. Yê xêrê xwe mukafatê xwe biditê eger heke xêrê wî xilas yê gunhê wî bîne ji xwe re. Heke gunhê wî hebin ew gunhê wî yê lê bên barkirin. Xwedê meş wezîyetek dirûmik hûlî muhafize bike. Çi qo tişt tehlûke ye. Mixabin vê dinyayê de her kes bêje Û yanî me mesela heqê yekê bi xwe bêje ez aqil im û ez hişyar im û me hûlelî kir. Hal ew e hûlel xwe bi xwe dike. Xwedê me muhafize bike ji ketina dirûmik hûlî de. Babu raculi yuqebbilu ibnetehu. Ev bêje hel derheqê wê de ye ka zelamêk kare keça xwe maçî bike yan na. Keça xwe maçî bike keyfa wî jê keça wî re bêne. Melime keço maye û şefqeta mo şefqeta yanî muhebeta wê li dilê mo de heye, şefqeta mo şefqetê pê dibe, merhemetê pê dibe. Keça mo Hedîsa 971 e. An Aîşete Ummil Mu'minîn radiyallahu anha qalet. Ji cama Aîşe Ummul Mu'minîn, diya mu'mina hemya ji cama Aîşe jina Pêxemberê Xwedê hatiye neqilkirin, Xwedê jî razî be, dibêje, Ma ra'eytu eheden kane eşbehe hedîsen we kelamen bi Rasûlîllahî sallallahu aleyh ve selleme min Fatîmete. Min ti kes nedît ke ji Fatîmê pêtir û ji kelamê xwe de, ji texaliya xwe de û peyivên xwe de û bêhtir bimîne Pêxemberê Xwedê. Yanî ji hemî kesa bêhtir ji texaliya xwe de, ji qameta xwe de, rabîrûniştina xwe de û peyivandina xwe de Ew ji hemî kesê bêhtir dişibihan da Pêxemberê Xwedê, dima Pêxemberê Xwedê dabî bi wî va. We kanet îza dexelet eleyhî qame îleyha. Wextê dehta cem Pêxemberê Xwedê Fatîme keça wî, Pêxemberê Xwedê ji pêlê radibiya, ferehebe bîha, merhebet dayê, merhebat dayê, gota tu bi xêr hatî. Ve qebbeleha, maçî dikir, ve ecleseha fî meclisihî, dê dotaniya dotaniya cihê xwe, dotaniya ber xwe va, ew cera dera pêxemberê xwe, ew mîndera ko mînder hebî nebî, ko cile hebî nebî, ko rûnişta kû de ew tanî dotaniya nîk xwe, nîzîk xwe. Ve kane îza dexele eleyha qamet îleyhî feexezet biyedihî ferehebet Ve qebbelethu ve eclesethu fî meclisî. Vê jî wextê Pêxemberê Xwedê biça cem, eynî welî Fatîmê jî ji pêlê radibiya, Fatîma jî ji pêlê radibiya, destê wî digirt, merheba dayê, tu bi xîr û silamet hatiyê ya ba, ve qebbelethu, maçî dikir, ve eclesethu fî meclisîha, tonya da tonya cihê xwe. Fedexelet aleyhî fî meradihî lezî tuwuffiye. Vêca ew nexweşiya Pêxemberê Xwedê tê de wefat bike. Nexweşiya dîvahiyê ya Pêxemberê Xwedê tê de wefat kirî, hat serdana bavê xwe, hat nik bavê xwe Fatîme. Fatîme hat nik bavê xwe. Ferehebe biha we qebbeleha. Dîsa Pêxemberê Xwedê merheba dayê û got tu bi xîr û selamet hatî û maçî kir. Babu teqbîlil yedî. Ev bêşa hel derheqê maçîkirina desta de ye. Ko mû destê yekê maçî dike yan na? Mû destê kê maçî dike? Destê yekê maçî dike yan na? Hedîsa 972. An Îbnî Umer radiyallahu anhuma qale, Ji Îbnî Umer hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Kunna fî xezwetin fehasa nasu heyseten fequlna keyfe nelqen nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme ve qed fererna. Em li xezwekê de bî. Em herbkê de bî, şerkê de bî. Fehasan nasu. Yanî însan silikîn, însan bilav bîn, yanî şikestin. Yanî pişkê ketin telaşê şikestin. Û fequlna keyfe nelqe nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Vêca em jî fitilî, em jî tirsayî, dijmin ser şima stand. Vêca me ka em ê ça çi huzûra pêxemberê Xwedê. Em ê ça çi huzûra pêxemberê Xwedê. Nelqe nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Weqet fererna, me firar kir, em ê me em ji herbê ravî, em ê çaw biçin huzûra Pêxemberê Xwedê, em yanî şikestî. Fenezelet, ev hal ev e, ew ayeta nazibî, îlla muteherrîfen liqîtalin, yanî yanî keş kesê ji herbê bireve gunehê mezin dike, inciq ji bo çi bifitile bireve, ji bo çi xwe yanî daqena tekilî daxilî yên grûbekê grûbekê bibe yanî hin hovalê we ma bi şûn ve bin vêca ew ji dijmin bireve daqano bi xwe biçim kîn hovalê xwe quweta we zêde bibe dîsa hemlê li kafra bikin dijmin bikin yanî ehe ne hûlî be ji herbe ji herbê ravîna ji herbê ji ber dijmin ravîn gunehêk mezin e. Fequlna la neqdimul medînete فلا نقدم المدینة فلا یرانا احد فقلنا لو قدمنا بله فقلنا لا نقدم المدینة فلا یرانا احد فقلنا لو قدمنا وجا گمگا ام نفتلی مدینه اون ام بفتلی بلا کس ما نبینه ام شف بفتلی و وجا مگا گر وجا پشتینگه مهولی خو قرار داد گجا ام گل ام بفتلی نفتلی چون اولی ما این تردد دا ام ناف خدا اشتغلی فخرج النبي صلى الله عليه وسلم من صلاة الفجر وجا ام هاتی مدینه ام ولی خفی خفی شف هاتی مدینه پیغمبر خوده û ji bo nimêja sipê derketibî ji mala xwe derketibî biçû mizgeftê. Qulna, Nehnul ferrarûn, Ka me got ya Resûl, em çûyî cem Pêxemberê Xwedê, me got ya Resûlê Xwedê, Xwedê me em ew ê firarker î, ew ê firar kirîn ji revîn ji herbê em ew î. Qale entumul ekkarûn, Nexêr hûn ne ferrar î, hûn ne ji herbê revî, hûn ekkar î. Ekkar çi ye? El-kerrarûne alel-herbî wel-attafûne nehweha. Ew ê ku xwe şûnva didin di qena carê de hemlêl kofra bikin, hemlêl dijmina bikin, şoreşê bavêjin ser dijmin. Hewa xwe şûnva daye, Xwedê hezke ev herbo bê, hûn ê bêhtir hemlêl wa bikî. Feqebbelna yedeh, wextê hûlê em hêdî kirî, tesellî kirî, me destê wî maçî kir, qale ena fî'etukum, ew ayeta Quranê de îlla mutehayyîzen li fî'etin, îlla îlla mutehayyîzen li fî'etin, yanî ew ê ku yanî xwe şûn va didin, di qeno xwe. Xwe bikîne grûbekê, bikine, bikîne firqekek ya esker. Ez ew grûbe heweya esker im. Aha hûn şûn va reviyê, hûn hatê hewe, hûn hatî kayî me. Ez ew grûb têm hesabê. Yanî me endîşe nekin, mereqê nekin, hewe guneh nekiriye. Belê teselya wa kir. Veca ev li ser çi aniye? Me destê pêxemberê Xwedê maçî kir. Yanî hewqo keyfa me hate me destê wî maçî kir. Demekî em ji wê fêhm dikî însanê saleh û an jî hukimdarê adil adil bin mû dikare destê wa maçî bike. Yan jî destê dê û bavê xwe maçî bike. Ne destê her kesê. Hedîsa 973, An Ebdirrehman ibnî Rezîn qale, Mererna bi Rebezeti feqîle lena hahuna Selemetu bnul Ekwe', Ji Ebdurrehmanê kurê Rezîn hate neqilkirin bêje, Em ji Rebezê re derbas bî. Rebeze navê cihkê ye, metlehkê ye, em bêjî bajarkê ye. Em wê de re derbas bî, em wê de re borî, feqîle lena. Ji me re hûlî hat gotin, Hahuna Selemetu bnul Ekwe'. Li vê dê Selemeyê kurê Ekwe' heye. Sehabeyê Pêxemberê Xwedê Selemeyê kurê Ekwe' heye, Feeteytuhu, ez hatim cem, hatim cem, fesellemna aleyhi, Min silam dayê, me silam dayê, feexrece yedeyhî feqale bayatu bihateyni nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Vêca destê xwe derêxist, şanî me da, yanî welî no sohbetê da, go go bayatu bihateyni nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Min bi va destê xwe bey'eta Pêxemberê Xwedê kiriye. Ez çûme destê Pêxemberê Xwedê, min soza û îtaetê kiriye, min jê re bijin bey'et, min bi vo desta bey'et pêxemberê Xwedê re kiriye, ez çûme destê wî û min soza îtaetê daye wî. Feexreje keffen lehu daxme daxmeten, vêca destê xwe wextê rêxist, destê wî mezin bî. Maşallah ke'enneha kefu be'îrin, wey pençên devê, devê yanî destê wî mezin bî maşallah. Fequmna îleyhî îleyha feqebelnaha, vêca em rabî ji ber va rabî bi war desta va û me ew dest maçî kirin. Me got ew destê çoyî destê pêxemberê Xwedê û destê pêxemberê Xwedê musafehe kirî, me ew dest, destê mubarek me maçî kirin. Em ji vê fêhm dikî însanê saleh, însanê qenc, însanê alim mû dikare destê we maçî bike û hukimdarên adil jî. Hedîsa 974ê, An Thabitin ennehu qale li Enesin, Sabit hate neqilkirin dibêje, Min ji Enes re got, En emseste Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem biyedike, Efwa, Emeseste Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme biyedike, Te destê xwe, te destê xwe li destê Pêxemberê Xwedê daye, destê te li destê Pêxemberê Xwedê ketke? Qale ne'am, got belê. Feqebbeleha, feqebbeleha. Vêca Thabit ew dest maçî kir. Babu teqbîli riclî, Gelo mo lingê hino maçî bike baş e yan ne baş e? Lingê yekê mo maçî bike. Hedîsa 975ê, Anil Wezza'î bnî Amirên radiyallahu anhu qal, Ji Wezza'ê kurê Amir hatiye neqilkirin dibêje, Qedîmna feqîle zake Rasûlullahî, Em hatîn Medînê, me pêxember nas nakir û gotin ew ê he pêxemberê Xwedê ye, feexezna biyedeyhî, me vêca bi destê wî re girt, we rijleyhî hina me bi lingê wî re girt, nuqebîluha, doqene em maçîkî, me destê wî bi lingê wî re girt, me doqene em maçîkî ji bo maçîkirinê. Belê. Kê yanî hewqa heş pêxemberê Xwedê dikirin. Hedîsa 976ê, An Suheybin qale, Re'eytu Eliyyen yuqebbilu yedel Ebbasi we rijleyhi. Me Îmamê Elî dît destê dest û lingê Ebbas maçî dikir. Ebbas kî bî? Mamê wî bî. Mamê Pêxemberê Xwedê jî bî Ebbas, Ebbasê kurê Ebdulmuttelib û mamê Îmamê Elî jî bî. Îmamê Elî û Pêxemberê Xwedê pismamê hevû dibîn, kurmamê hevû dibîn. Min dît destê mamê xwe jî maçî kir û lingê wî jî maçî kir. Min hûrî dît Îmamê Elî. Xwişk û birên de re bila vê de bisekine heta dersikiya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.